Күндү биир дойдулаахтарым, үөһээ бүлүүлэри барыгытын кэлэн иһэр хаҥа 2 сүүс сылынан бэйэм ааппыттан уонна дьаһалта аатыттан итиитик синник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бу ааһан эрэр биир сыл уустук сыл ааста. Ол курдук ойуур баһаардара үрдээх күүскэ тураннар уонна ковид ыарыыбыт Дьаҥа өссө күүһүрэн бу икки улахан чыыс комиссиялара күүскэ үлэлээннэр бу сылы этэҥҥэ тураатыбыт диэххэ наада. Ол да буоллар үлэ бөҕөтө үлэлэннэ. Ол курдук Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэр ытыллыахтара барыта быйылгы бырайыак барыта бүттэ. Үс хаҥа таас олоро дьиэ үлэҕэ киирдэ. Бу эргэ дьиэлэри көтүрүү, көһөрүү программатынан онон биһиги быйылгы сорудахтарбытын барытын этэҥҥэ толордуу диэххэ наада. Ол курдук суол-иис суунэтэр булахха Боотулуттан көтөрдөөххө дылы хаһан даҕаны киһи харамата хуола киирдэ, көмүс көнө хуол линдыргиатар. Ол курдук бу биһиги Маргысар куду учаастагар дылы Дыллапка дылы эмиэ хуол оҥоһулунна. Үөрэтэригэр дылы асфальт уурулунна. Уонна онон даҕанан биһиригэр икки километр курдук асфальт эмиэ уурулунна. Онон Үөһээ Бүлүүгэ бөһүөлэк асфальттаах уулуссалара сүрдээн элбээтилэр. Барыта да диэххэ бу кытыы уулуссаларга эрэ асфальт ууллара хаалла. Бадарааннаах уулусса диэн суох. Барыта гравийдаах, барыта оҥуулаах буолла. Онон бу сыл үлэ диэни кыайдыбыт, үлэни көрдөрдүбүт. Бэрээдэктээх буламмыт, отон доруобуйаны харыстаһан күскүллээтибит. Вакциналааһына бырыһыана эмиэ үрдүк, отто көрдөрүүттэн лаппа улахан. Онон Үөһээ Бүлүүгэ бу ыарыыбыт арыйдааны намыраата диэххэ наада. Онон бу эһиилги кэлэр сыл сүүрбэ кырылга этэҥҥэ барыта буолары буолар диэн бэйэм баҕанаабын тиэрдэбин уонна кэлэн иһэр сүүрбэ кыһыл туох баар бу үөһээ бүлүүлэргэ аҕа дьонугар дьолу-оргуну эрэ кыайыыны-хотууну эрэ ситиһиини эрэ аҕаллын диэн бэйэм алгыыбын. Онон бары дьоллоох буолуҥ, оргулаах буолуҥ, доруобай чөл буолуҥ!